Hey guys, how are you? I hope you are good. I'm here at Mercedes. Guess what? You can imagine there the cars there. They are Mercedes Benz. I'm trying to get one for my fifth wife, and I'm here now talking to these guys. Wendile umakhwela bethunane sibonile izinto zelobola zakhe bethunani imivula mlomo yoma 16k ilobolo ke sava zinkomo zingaphe yonke lonto leyo into musamseleke besixelele uba ilobola is more than 50k. Now into yenzekayo ke umakhwela bekhe sambona senza ne videos eqhuba ibhaki, and lo bhaki I think it was silver grey. Sathuka sathi hey inobo mhlambi sefumene naye ibhaki yakhe yohamba emzumbe siyazi kaloku Mzumbe bakusezilalini. And then ngoku ke utata Musamseleko basiyakhumbula pha phambili kwi-seasons kaThando Nesithembu wathengela amakhosikazi akhe i-Mercedes Benz. So ke ngoku umakhwela as unkosikazi omtsha nathi sifuna ubona ke ngokuba ingaba naye uzawufumana i-benefits zamanye amakhosikazi anemoto ezincinci Benz anazo nebhaki. Sisekulo curiosity sinjalo ke eyoba umakhwela bethunani inoba ithini into yakhe imoto seyithengelwa imoto uzayithengelwa imoto. Nanku utata Musamseleko kukhona ivideo ethetha ngento yothengela uwife number 5 i-Mercedes Benz yakhe. Hey guys, how are you? I hope you are good. I'm here at Mercedes. Times are tough. But guess what? You can imagine there the cars there. They are Mercedes Benz. I'm trying to get one for my fifth wife, and I'm here now talking to these guys. Should I continue buy one, or should I wait for a right time, or what should I do? I don't know. So I'm asking your opinion. I'm asking from you whether should I buy another Mercedes for my fifth wife. No guys, I'm here for a service. I'm joking. I'm not buying a car, but probably if I can afford one, sweetie, probably if I can afford one, I can buy. So should I buy or should I leave it like this? Because cars are expensive and I don't have money. Hayi ke nezivela nani bethunani utata Musamseleko uyatsho uba ngela xesha wayesenza le video wayengenayo imali yothenga imoto for wife number 5, and ke ngoku abantu bathi nangoku abaqondi uba unayo ngoba sibonile kusithwa i-medical aid yacinywa kuba kungafane kugule mntu. So hayi indleko nje engenzi sense, so kuthi ayacacile kaloku sana ba imali ayisafani nakuqala. Now uwife number 5 ke siyayazi ba utata Musamseleko ebetshilo ba umlungiselela ba okwangoku uzawukhabe ehlala pha kwakhaya khulu. So asiyazi noba ke uzamakhela na yena owakhe umzi okanye izawuthini into. Anyways, can you check nakuba nicinga ntoni ngayo yonke le nto? Do you think utata Musamseleko can afford uthengela wife number 5 imoto amakhele nomzi, especially ngokusana sengathi akaphilanga nophila, and ke sana umakhumalo ingathi akasazingeni, so andiqondi ba uyeza ngemali yakhe. Umamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.